Hola lobernicos y lobernicas, estamos aquí en este vídeo de Cookiefar. Y como ya habrán notado ustedes que por qué no tengo cosas, bueno, es un grave error que no podré encontrar mis cosas. Y al momento aquí de buscar mis cosas no las encuentro. No encuentro mis cosas, chicos, porque las había dejado por aquí, pero no encuentro. Entonces voy a usar el creativo. El creativo, bueno, si ustedes no saben cómo usar creativo y quieren pasarse esto, solo tienen que presionar aquí y en salir subtítulos, aquí en jugar, le pongo yo aquí en el lapicito, en cualquier mundo, y aquí le ponemos en supervivencia, aunque está en creativo, ¿vale? Y le ponemos aquí jugar mi mundo. Y encima ya se hizo de día, chicos. Picharé. Ay no, chicos, se me está acabando la batería. Pero espérense que deje que coja mis minerales porque desaparecieron. A ver, yo tenía un stack de esto. Bueno, todos saben que yo tenía un stack de esto. Pero tengo que ir a rejuntar un poquito de... Porque, digamos, chicos, espérense, déjenme hacer un pequeño corte, ¿vale? Lobernicos y lobernicas, no encontré mis cosas, ya busqué demasiado bien. Pero bueno, si ustedes saben, yo tenía mineral. Aquí pondré la roca. Bueno, después haré un pozo de lava y tiraré ahí mis cosas. Bueno, lobernicos y lobernicas, no voy a hacer nada de trampa, ¿vale? Solo es para tirar cosas. Porque digamos, yo tenía puertas. Ay, Dios mío, siempre cambio lo mismo. A ver, nos vamos por aquí. No quiero tener... Sí, tengo esto. Yo tenía esta roca, pero yo tenía hierro. Hierro, este no. Hierro. Y si recuerdan, tenía carbón. Carbón era de este. Y bueno, tenía lana. Bueno, lobernicos y lobernicas, digamos que cuando yo salí a buscar mis cosas, no las encontré. Y por eso estoy aquí buscando mis cosas. Y no encuentro mis cosas. No encuentro lana. ¿Esta es lana? Lana. Ay no, pero lo intercambié por el mineral de hierro. Dios mío, lobernicos, soy muy torpe, ¿eh? Ay, lobernicos y lobernicas. Bueno, ya seguiremos porque se me está acabando el tiempo, porque se me va a gastar la batería. Pero bueno, lobernicos y lobernicas, haré un pequeño corte para buscar todas mis cosas. Y cuando ya encontré todas mis cosas, seguimos con el vídeo, ¿vale? ¡Chao! Bueno, lobernicos y lobernicas, ya está. Ahora sí, ustedes dicen, ay no, es que no sé, ¿tú sabes cómo salir de creativo? Bueno, yo sí, realmente yo sí sé salir de creativo. Bueno, yo sí sé salir de creativo, chicos. Pondré por aquí un bloque. Lo pondré de lava. Ay no, se quema. Ay no, que se quema el árbol. Muy bien, lobernicos y lobernicas. Me voy a poner por aquí porque yo me salgo por aquí, pongo aquí salir subtítulos y me voy a poner aquí. Y después que me pongo aquí, me aparece esto. Ah, no, sí es cierto, lobernicos. Perdonadme un rato, ¿vale? Es que estoy en creativo porque no le puse todavía que estoy en supervivencia. ¿Se van al lapicito?
Ay, Dios mío. ¡Ay, no, que se me quema la casa! ¡Lo vernico, se me quemó la casa! No. Se me quemó la casa, lo vernicos. Bueno, haré un pequeño corte para arreglar la casa, lo vernicos. Ay, voy a tapar esto ya de una vez, Dios mío. Que me hierve la casa. No, apágate, apágate. Apágate. Voy a volar. Que ya no. No, lo vernicos. Qué pena. No, voy a salvar todo antes que se me queme. Bueno, no, lo vernicos. En serio, qué pena. Se me destruyó mi casa, mi única casa que yo tenía. Ay. Lo vernicos y lo vernicas. ¿Qué se puede volar? Ay, no, no puedo volar. Ese no, todavía no. Lo vernicos. Lo haré esto con creativo porque no hay modo que lo haga yo. Ay, no, qué pena. Aquí ya. Apágate. Ay, después me tendré que poner tierra. Lo vernicos y lo vernicas, en serio, qué pena. Lo siento, los vernicos. No me había dado cuenta que se podía quemar la casa. No se preocupen, que ya lo arreglo. Yo ya lo arreglo. Lo haré por aquí. Aquí, bueno, aquí voy a poner los vernicos tierra, pero de este. Ay, Dios mío. Los vernicos no puedo poner el bloque de tierra. Ay, siempre me confundo. Necesito bajarme. Los vernicos y los vernicas haré un pequeño corte para rellenar el pasto. Que les juro que me estresa este pasto. Nadie se puede estar en paz con el pasto. Los vernicos y los vernicas, ya los veo un rato. Chao. Hola, los vernicos. Bueno, ya he terminado de construir mi pique casa y me ha rompido una pique puerta. Me ha rompido mi pared. Y voy a armarme unas de estas cosas. Me armaré cofres para guardar porque ya no aguanto. Aunque yo sea creativo, ya no me aguanto. Ay, me haré un cofre por fin de 15 años. No, lo voy a poner mi cofre por aquí. Ay, no puedo, Dios mío, los vernicos. Les juro que ya estoy harta, súper hartosa de que no pueda hacer lo que yo quiero. Muy bien, acá pondré esto de madera. Bueno, pondré esto de aquí. Pondré todo esto porque esto no me pertenece. Esto no es mío. Bueno, los vernicos, y aquí, bueno, voy a poner los 6 de carbón que tenía aquí. Y aquí, bueno, voy a poner mi cama y mis 14 de hierro. Y aquí pondré, bueno, la lana ya no la quiero, pero bueno.
pondré un poquito de esto para ampliar mi casa y todo esto lo botaré, los vernicos. Espérense, los vernicos. Voy a poner un poquito... Bueno, este stack de piedra, eso sí es mío, los vernicos. Este stack de piedra sí es mío. Bueno, yo me hice por aquí y voy a botar todo esto de aquí. Botaré todo esto porque esto no me pertenece a mí. Y nunca quiero usar creativo, pero por la culpa de eso sí tendría que usar creativo, los vernicos, perdónenme. Es que no podía hacer nada más. Y además el vídeo ya está a puntísimo. ¡Ay, no, no! ¡Los vernicos, los vernicos! ¡Los vernicos! ¡Ah! ¡Ah! Bueno, me voy a morir de la lava una vez por todas. Bueno, aquí he morido. Perdón, los vernicos, es que no tenía nada más que hacer. Bueno, porque ya tengo ahí mis cosas. Ay, un esqueleto. Mi objetivo de aquí es hacerme una armadura de diamantito, irme al end y luchar contra el dragón. Y aquí se acabará mi serie. Bueno, yo sé que ustedes me estarán diciendo que quieren que continúe la serie. Pero la serie va a ser como en vez de cuándo puedo grabar. Porque aquí donde yo vivo hace mucha bulla y no puedo estar aquí en paz. Ay, Dios mío. Poner esto por aquí. Y aquí, por aquí, cerraré la puerta. Y pondré algo de piedra. Recolectaré algo de piedra. Y lo pondré por aquí. Ay, chicos, por fin he terminado. Muy bien. Espérenme un ratito, los vernicos, ya vengo. Los vernicos y las vernicas, aquí termina el episodio, un poco defectuoso, pero bueno, aquí termina el vídeo. Chao, los vernicos. Los vernicos y las vernicas, aquí termina el vídeo, bueno, construyendo ya mi casita. Y quiero que le den muchos likes, demasiados likes. Quiero porque he visto que no le están dando mucho apoyo a esta serie y que solo me han dejado poquitos likes. Bueno, ahorita esta serie tiene 2 likes y si llegamos a 5 likes, bueno, me animaré y haré un directo chungo. Y pondré, no sé, mi semilla, porque ahí me apareció cada vez que me entro a la partida una semilla que me dice, y creo que es el código. Y me dicen si es el código y entonces pueden unirse a mi partida si ustedes quieren. O creo que no pueden unirse porque no sé. Pero bueno, los vernicos, aquí termina este vídeo. Hasta pronto, los vernicos.